Dans l'ombre fugace d'un baiser volé sous la pluie battante de Paris. Je sentis le monde basculer. Comme si le ciel lui-même conspirait pour sceller un destin que personne n'avait prévu. Laurent. Avec ses mains tremblantes contre ma nuque. Murmura un mot que je n'entendis pas. Mais qui résonna en moi comme un serment éternel. Et Julien. Mon ami d'enfance. Dormait encore à l'étage. Ignorant que la nuit avait déjà tout emporté. Je m'appelle Alexandre. Et cette soirée d'automne 2025. Dans le quartier du Marais. Avait commencé comme tant d'autres, une invitation anodine de Julien pour un film chez lui. Julien. Mon meilleur ami depuis le lycée. Ce garçon aux cheveux noirs comme la nuit et au rire contagieux. Qui étudiait l'architecture avec moi à la Sorbonne. Nous avions 22 ans tous les deux. Des rêves trop grands pour nos vies trop petites. Et Paris nous enveloppait de son humidité persistante. Comme une promesse non tenue. Son père, Laurent Moreau, était une figure distante pour moi, un architecte renommé de 45 ans. Veuf depuis 10 ans. Avec cette aura de solitude élégante que seuls les Français savent porter. Il avait les cheveux grisonnants. Coupés courts. Et des yeux bleus qui semblaient avoir vu trop de plans imparfaits. Trop de bâtiments qui s'effondraient sous le poids du temps. Ce soir-là, Julien avait insisté, viens. Alex. Papa a une collection de vieux films italiens. Ça va être génial. On se fait une pizza et on oublie les examens. J'avais ri. Enfilé mon manteau usé. Et traversé les rues pavées où les feuilles mortes collaient sous mes semelles. La maison des Moreau. Un immeuble haussmannien rénové avec soin. Exhalait une odeur de bois ciré et de livres anciens. Laurent nous avait accueillis avec un sourire poli. Sa chemise blanche ouverte sur un collier discret à un pendentif en argent. Souvenir de sa femme disparue. M'avait dit Julien un jour. Entrez. Les garçons. Le film commence dans 5 minutes. Nous nous étions installés dans le salon. Ce havre cosy aux murs tapissés de photos jaunies, Laurent jeune. Riant sur un chantier à Rome, sa femme. Radieuse. Enceinte de Julien, et Julien enfant. Courant dans un jardin provençal. La télévision diffusait la Dolce Vita de Fellini. Ces images en noir et blanc qui dansaient comme des fantômes. Julien. Affalé dans un fauteuil. Dévorait une part de pizza. Commentant chaque scène avec son enthousiasme juvénile. Moi. Je m'étais assis sur le canapé. À côté de Laurent. Qui avait versé du vin rouge dans des verres ballons. À la jeunesse avait-il toasté. Ses yeux croisant les miens un instant de trop. J'avais rougi. Prétextant la chaleur de la pièce. Au fil des minutes. La magie du film nous enveloppa. Marcello Mastroianni errait dans Rome. Cherchant un sens à sa vie vide. Et je me surpris à projeter mes propres doutes sur l'écran. Julien s'endormit le premier. Sa tête lolotant contre la coudoir. Ronflant doucement. Laurent rit sous cape. Un son grave et chaud qui vibra en moi. Il a toujours été comme ça. Notre Julien. Incapable de résister à une bonne histoire. Il se leva pour baisser le son. Et en revenant. Son genou effleura le mien. Un accident? Je ne bougeais pas. Le film continua. Les dialogues italiens murmuraient comme des confidences. C'est alors que Laurent parla. Sa voix. Basse. Contrastait avec le tumulte intérieur que je sentais monter. Tu sais. Alexandre. Ce film m'a sauvé la vie. Une fois. Après la mort d'Élodie, la mère de Julien, je passais des nuits à le regarder.
seul. Ça me rappelait qu'il y a de la beauté dans le chaos. Ces mots portaient une douleur ancienne. Mais aussi une invitation. Je tournai la tête. Et nos regards se verrouillèrent. Ses yeux. Ses yeux bleus fatigués. Cherchaient quelque chose en moi, une étincelle. Peut-être. Et toi? Qu'est-ce qui te hante? À 22 ans, je balbutiai une réponse sur les études. La pression de Paris. Mais c'était faux. Ce qui me hantait, c'était cette attraction diffuse pour les hommes. Ces regards volés dans les couloirs de la fac. Ces nuits solitaires où je m'imaginais dans les bras de quelqu'un qui me verrait vraiment. Julien était hétéro. Amoureux d'une fille de notre promo. Et moi, j'étais son ombre fidèle. Cachant mon secret comme un vice. Mais Laurent. Il y avait en lui une maturité qui m'attirait. Une force tranquille qui contrastait avec ma propre insécurité. Le film atteignait son climax. La fontaine de Trévi scintillant sous la lune artificielle. Et sans un mot, Laurent posa sa main sur la mienne. Pas une caresse. Juste un contact. Électrique. Je ne devrais pas, murmura-t-il. Mais il ne retira pas sa main. Le générique défila. Les notes de Nino Rota emplissant la pièce d'une mélancolie poignante. Julien dormait toujours. Inconscient du monde qui pivotait. Je sentis mon cœur cogner. Une chaleur montait de mon ventre. Pourquoi, chuchotai-je, osant à peine. Laurent secoua la tête. Un sourire amer aux lèvres. Parce que tu es l'ami de mon fils. Parce que j'ai 2 fois ton âge. Parce que la vie n'est pas un film. Alexandre. Elle est cruelle. Pourtant. Il ne bougea pas. Et moi non plus. La pluie se mit à tambouriner contre les vitres. Un rideau d'eau qui isolait le salon du reste de Paris. Nous parlâmes alors vraiment. De ses regrets. De la solitude qui rongeait ses nuits. De la façon dont il avait élevé Julien seul. Protégeant son fils des ombres de la perte. Je lui confiai mes peurs. Cette identité queer que je n'osais pas nommer. Cette France progressiste en surface mais si conservatrice dans les cœurs. Ici, à Paris, on parade pour les droits. Mais dans les familles, c'est le silence qui règne, dis-je. La voix tremblante. La main de Laurent remonta le long de mon bras. Un geste hésitant. Presque paternel. Mais chargé d'autre chose. Le silence peut être brisé, répondit-il. Et puis, comme si le film nous avait donné le courage. Il se pencha. Nos lèvres se frôlèrent d'abord. Un effleurement timide. Puis un baiser vrai. Profond. Où le goût du vin se mêla à la saveur salée de nos larmes retenues. C'était le chaos de la Dolce Vita. Mais en mieux, réel. Urgent. Terrifiant. Nous nous séparâmes quand Julien remua dans son sommeil. Laurent recula. Le visage pâle. Va-t'en maintenant. Alexandre. Avant que je ne fasse une bêtise. Je quittai la maison en titubant. La pluie lavant mes joues. Le cœur en feu. Cette nuit avait tout changé. Le père de mon ami n'était plus un fantôme distant, il était l'homme qui venait d'allumer en moi une flamme que je ne pouvais plus éteindre. Les jours suivants furent un tourbillon. Julien, inconscient, m'invita à des soirées étudiantes. Riant de nos examens ratés. Me racontant ses flirts avec Camille. Cette fille aux cheveux roux.
Papa t'aime bien. Tu sais. Il dit que tu as une sensibilité rare. Je hochai la tête, ravalant ma culpabilité. Évitant les yeux de Laurent quand je passais à la maison pour emprunter un livre. Mais les messages arrivèrent, discrets. Codés. Le film de ce soir? Chez moi. Seul. Mon pouls s'emballa. Était-ce de la folie? Une trahison? La première fois que nous nous revîmes seuls. Ce fut dans son bureau. Un atelier encombré de maquettes et de croquis. Surplombant la scène. Paris scintillait en contrebas. Indifférente à nos péchés. Laurent m'embrassa avec une urgence nouvelle. Ses mains explorant mon corps comme un architecte trace un plan. Tu es si jeune. Si vivant, murmura-t-il contre ma peau. Nous fîmes l'amour là. Sur le tapis perçant. Dans un silence rompu seulement par nos souffles haletants. C'était romantique et brut. Tendre et sauvage, l'essence même de ce que j'avais toujours désiré. Sans oser l'avouer. Mais la KCH-Tine s'installa vite. Julien remarqua mes absences. Mes regards fuyants. Qu'est-ce qui t'arrive? Alex? T'es bizarre depuis la soirée film. Je mentis, prétextant le stress. Laurent. Lui. Sombrait dans la tourmente, ceci ne peut pas durer. Julien nous tuerait. Pourtant. Nous continuions. Volant des moments dans les cafés anonymes du Marais. Promenade nocturne le long du canal Saint-Martin. Où il me parlait de son passé, un amour de jeunesse refoulé. Une bisexualité niée pour plaire à la société. En France, on célèbre l'amour libre. Mais pour nous, c'est une prison dorée. Un soir, la tempête éclata. Julien nous surprit. Nous étions dans la cuisine. Laurent et moi. Nos doigts entrelacés sous la table pendant qu'il préparait le dîner. Julien entra. Vit le geste. Et le monde s'effondra. Qu'est-ce que... Papa? Alex? Sa voix brisée. Ses yeux emplis d'incrédulité et de rage. Il hurla. Accusa. Pleura. Mon meilleur ami et mon père? C'est dégoûtant. Trahison. Laurent tenta d'expliquer. Sa voix chevrotante, fils. C'est l'amour. Pas une trahison. Mais Julien claqua la porte. S'enfuit dans la nuit parisienne. Les semaines qui suivirent furent un enfer. Julien coupa les ponts. Me bloqua sur tout. Évita la maison. Laurent et moi nous raccrochâmes l'un à l'autre. Dans une bulle fragile. Nous parlâmes des heures. De la douleur de la perte. De la beauté de notre lien inattendu. Tu m'as redonné vie. Alexandre. À mon âge. Je pensais que c'était fini. Je l'embrassais. Sentant en lui non un père substitut. Mais un égal. Un amant qui comblait mes failles. Pourtant. La KCH-Tine culmina lors d'une confrontation explosive. Julien revint un soir d'hiver. Trempé de pluie. Les poings serrés. Pourquoi lui? Papa? Pourquoi mon ami? Laurent. Les larmes aux yeux. Raconta tout, sa solitude. Notre connexion profonde. L'amour qui n'a pas d'âge. LGBT ou pas. C'est de l'humain. Julien. La vulnérabilité. Le courage d'aimer malgré tout. Julien s'effondra. Sanglotant dans les bras de son père. Moi. En retrait.
Je vis la famille se recoudre. Lentement. Avec le temps. Julien pardonna au nom sans cicatrice. Il vit en nous non une trahison, mais une leçon, l'amour défie les normes. Guérit les blessures. Nous formâmes un trio improbable. Liés par le sang et le choix. Laurent et moi. Nous construisîmes une vie, voyage en Provence. Nuit à refaire le monde. Un appartement partagé où les rires de Julien se mêlaient à nos murmures. Aujourd'hui. Sous le soleil de Paris. Je regarde Laurent dormir. Sa main dans la mienne. Ce film a changé ma vie. Oui, mais plus encore. Il nous a tous sauvés. En nous apprenant que l'amour, vrai, est une architecture fragile, mais indestructible. La réconciliation avec Julien ne fut pas un conte de fées, elle fut une danse maladroite sur des braises encore chaudes. Les premiers mois. Il vivait chez un ami dans le 11e arrondissement. Évitant nos appels. Ne répondant que par des messages laconiques, j'ai besoin de temps. Laurent. Ce pilier de force apparente. Se brisait en privé. Je le trouvais souvent assis à son bureau. Fixant une photo de famille. Les épaules voûtées. Il me déteste. Alex. J'ai tout gâché. Je le serrais contre moi. Inhalant son odeur de crayon et de café. Murmurant des promesses que je n'étais pas sûr de tenir. Il t'aime trop pour te haïr éternellement. C'est nous qu'il doit apprendre à accepter. Paris. En cette fin d'hiver 2026. Semblait conspirer contre nous. Les manifestations pour les droits LGBTQ+ battaient leur plein place de la République. Des arcs-en-ciel flottant sous un ciel gris. Mais dans notre bulle. C'était la guerre froide. Julien réapparut un soir de mars. Lors d'une expo d'architecture où Laurent présentait un projet de rénovation pour le Louvre. Je l'accompagnais. Fier. Mon bras frôlant le sien dans la foule. Soudain. Julien surgit. Costume impeccable. Regard dur. Félicitations. Papa. Et toi? Alex. Bravo pour le choix. La tension était palpable. Un fil tendu prêt à rompre. Laurent pâlit. Mais tint bon. Fils. Rejoins-nous pour dîner après. S'il te plaît. Julien hésita. Puis hocha la tête. Un geste minuscule mais chargé de promesses. Ce dîner. Dans un bistrot du Marais aux murs couverts de miroirs anciens. Fut un chant de mine émotionnelle. Julien attaqua d'entrée. Comment avez-vous pu? Alex? T'étais mon frère. Et toi? Papa. Après maman. Sa voix se brisa. Et Laurent? Les yeux humides. Posa sa fourchette. Ta mère aurait compris. Elle était l'amour libre incarné. Et Alex? Il n'a pas volé ma place. Il l'a illuminée. Je parlais alors. La gorge nouée. Julien. Je t'aime comme un frère. Ce qui s'est passé. C'était inattendu. Mais vrai. Je ne voulais pas te blesser. Les mots sortirent en cascade. Ma vulnérabilité à nu. Julien nous fixa. Puis. Miracle. Un sanglot le secoua. Je suis perdu. J'ai peur de vous perdre tous les deux. Nous pleurâmes ensemble ce soir-là. Trois âmes brisées se recollant comme un puzzle défaillant. À partir de là. Les visites reprirent, café partagé.
Promenade où Julien posait des questions timides sur comment ça marche. Vous deux? Notre romance avec Laurent s'épanouit dans cette ombre. Il m'emmenait dans des cinémas d'art et d'essai. Comme le Champeau. Où nous nous tenions la main dans l'obscurité. Riant des absurdités de la vie. Ses caresses étaient patientes. Exploratrices. Apprenant mon corps comme un nouveau blueprint. Tu es ma muse. Alexandre, murmurait-il après l'amour. Nos corps enchevêtrés sous les draps froissés. Mais la KCH Tine Rodet, un collègue de Laurent. Entendant des rumeurs. Le confronta au bureau. Un scandale? Laurent? Avec le gamin de ton fils? Laurent riposta. Fier, c'est de l'amour. Pas un scandale. Et en France? On a le droit d'aimer qui on veut. Moi. Je luttais avec mes propres démons. À la fac? Des amis queer me questionnaient, t'es avec un mec plus vieux. C'est du daddy issu ou quoi? Je riais jaune. Mais intérieurement? La honte picotait. Étais-je vraiment libre? Ou juste en rébellion? Une nuit. Après une dispute futile, Laurent voulait que je rencontre ses amis. Moi je craignais le jugement, je m'enfuis dans les rues. Finissant dans un bar gai du quartier latin. Là, un bel inconnu m'aborda. Mais son baiser factice me révulsa. Je rentrai. Trempé. Et tombé dans les bras de Laurent. Je suis à toi. Seulement à toi. Le printemps apporta un tournant. Julien. En stage à Lyon pour son master. Nous invita à le visiter. Le TGV filait à travers la Bourgogne. Laurent et moi main dans la main. Anonyme parmi les passagers. À Lyon. Sous les lumières de la basilique de Fourvière. Julien nous présenta à ses collègues comme mon père et son partenaire. Le mot plana. Libérateur. Nous dînâmes dans un bouchon lyonnais. Riant pour la première fois sans phare. Vous me rendez fier, avoua Julien. Les yeux brillants. C'est courageux. Ce que vous faites. Mais le destin. Cruel. Frappa alors. Laurent apprit qu'il avait un problème cardiaque, rien de grave. Disaient les médecins. Mais un rappel brutal de son âge. 45 ans. Et déjà usé, plaisanta-t-il. Mais je vis la peur dans ses yeux. Nos nuits devinrent plus intenses. Plus urgentes. Comme si chaque étreinte défiait le temps. Promets-moi qu'on vivra ça jusqu'au bout, suppliai-je un soir. Nos corps luisants de sueur. Je te le promets. Mon amour. Julien. Apprenant la nouvelle. Rappliqua à Paris. Organisant des visites médicales. Cuisinant des repas sains. Notre famille recomposée se solidifia dans l'adversité. Un baume sur les plaies. Et dans cette épreuve. L'amour de Laurent et moi fleurit, romantique dans les petites choses. Un café partagé au lever du soleil. Une lettre manuscrite glissée dans ma poche. Pourtant. Une ombre planait, Camille. La petite amie de Julien. Posait des questions. Et si on se mariait un jour? Comment intégrer tout ça? Julien. Protecteur. Nous défendit, l'amour n'a pas de case. C'est ça. La leçon. L'été arriva. Chaud et languide. Et avec lui. Une décision, nous partîmes en Provence. Dans la maison familiale des Moreau. Là. Sous les oliviers centenaires. Laurent me demanda en mariage pas officiel. Mais symbolique.
Un anneau en or simple échangé au coucher du soleil. Veux-tu construire une vie avec moi? Alexandre? Les larmes coulèrent. Et je dis oui. Scellant notre pacte. Julien. Témoin de ce moment. Sourit enfin pleinement. Vous êtes beau? Ensemble. La KCH-Tine s'apaisa, laissant place à une paix méritée, où l'amour triomphait des conventions. La Provence nous offrit un répit. Un cocon de lavande et de soleil où le temps ralentissait. Comme pour nous permettre de respirer. La maison des Moreau, perchée sur une colline près d'Aix-en-Provence, était un labyrinthe de pierres chaudes et de volets bleus, imprégné des souvenirs d'Élodie. Julien y avait passé son enfance, courant pieds nus dans les vignes. Et maintenant, il nous guidait, adultes, vers une guérison collective. Regardez. C'est là que maman peignait, dit-il un matin, désignant un atelier au mur couvert de toiles inachevées. Laurent hocha la tête, ému, et serra ma main. Elle t'aurait adoré. Alex. Elle était queer avant le bisexuel. Libre. Une artiste. Ses révélations tissaient des liens invisibles. Nous passions les journées à explorer, marchés provençaux grouillants de fromage et d'herbe. Randonner dans les gorges du Verdon où l'eau turquoise reflétait nos rires. Laurent. Revitalisé par son traitement cardiaque. Marchait avec une vigueur nouvelle. Son bras autour de mes épaules. Ignorant les regards curieux des locaux. En Provence, on tolère tout. Tant que c'est discret, plaisanta-t-il. Mais Julien, observant, grandissait, j'ai été con. Avant. Peur de l'inconnu. Mais vous m'apprenez l'ouverture. Les nuits étaient nôtres. Laurent et moi. Sous un ciel étoilé. Nous faisions l'amour sur une couverture dans le jardin. Le chant des cigales comme bande-son. Ces murmures étaient poétiques, ton corps est un chef-d'œuvre. Alexandre. Plus beau que n'importe quel bâtiment que j'ai conçu. Je me sentais vivant. Désiré. Entier au loin des doutes de Paris. Pourtant. La KCH-Tine ressurgit via un appel, un journal local. Entendant parler de Laurent. Le contacta pour un portrait. L'architecte veuf et son jeune amant au scandale ou Renaissance? Laurent refusa. Mais la rumeur se répandit. Atteignant la fac. À mon retour à Paris. Les murmures commencèrent. Un prof. Bienveillant mais curieux. Me coinça après un cours, Alexandre. On parle de toi. Tout va bien? Je rougis. Mais tête, oui. Tout va bien. J'aime un homme exceptionnel. Les amis se divisèrent, certains soutinrent. D'autres s'éloignèrent. Murmurant le sugar daddy dans mon dos. Julien. De retour à Lyon. M'envoya un texto, tiens bon. Frère. On est ensemble. Laurent. Lui. Affronta le pire au travail. Son associé. Un vieux conservateur. Le convoqua, sa nuit à l'image de la firme. Laurent. Pense à Julien. Laurent claqua la porte. Démissionna sur le champ. Je ne vendrai pas mon bonheur pour une réputation, me dit-il ce soir-là. Brisé mais fier. Nous pleurâmes. Puis rîmes. Transformant la crise en pivot. Il lança son propre studio. Moreau et Amour. Un clin d'œil à nous.
L'automne apporta une joie inattendue, Julien demanda Camille en mariage. Et vous? Vous viendrez? Nous organisâmes une double célébration. Un week-end à Deauville. Là, sur la plage normande balayée par le vent. Julien et Camille dirent oui sous un ciel orageux. Et Laurent et moi renouvelâmes nos vœux. Entourés d'amis choisis. À l'amour qui défie le temps, tostâmes-nous. Julien, ému, embrassa mon front, merci de l'avoir rendu heureux. Alex. Mais le drame culmina quand la santé de Laurent vacilla. Une alerte cardiaque pendant une réunion. L'hôpital Cochin en urgence. Je veillais. Terrifié. Tenant sa main pâle. Julien arriva en trombe, papa. Bats-toi. Les médecins stabilisèrent. Mais le verdict fut clair, stress. Besoin de ralentir. Dans la chambre stérile. Laurent me sourit faiblement, c'est toi qui m'as sauvé. Encore. Ton amour est mon meilleur médicament. La récupération fut lente. Un été doux à la campagne. Nous lûmes des livres. Cuisinâmes des ratatouilles. Parlâmes de l'avenir, adoption peut-être. Ou juste nous trois. Julien. Marié maintenant. Nous visitait avec Camille. Leur bébé en route. Une famille élargie, disait-il. Riant. Pourtant. Une dernière épreuve, un ex de Laurent. Un homme du passé. Contacta. Jaloux. Menaçant de tout révéler. Je dirai à Julien que tu l'as toujours su. Laurent affronta l'homme seul. Dans un café, le passé est mort. Laisse-nous vivre. L'ex recula. Vaincu par la sérénité de Laurent. Et ainsi. L'amour triompha. Humain. Imparfait. Profondément vrai. L'hôpital nous avait marqués. Comme une craquelure dans un vitrail. Laissant passer une lumière plus pure. Laurent sortit affaibli. Mais avec une clarté nouvelle, je veux vivre pleinement. Alex. Plus de demi-mesure. Nous vendîmes l'appartement parisien pour un loft à Montmartre. Un espace ouvert aux baies vitrées donnant sur Sacré-Cœur. Symbole de nos cœurs exposés. Julien approuva, c'est parfait pour vous. Et pour les visites du petit-neveu. Son fils, un bébé aux yeux bleus comme son grand-père, devint notre joie. Ses rires effaçant les ombres. La routine s'installa. Romantique dans sa simplicité. Matin où Laurent dessinait pendant que je préparais du café. Après-midi à flâner au marché d'Aligre. Soir où nous dansions sur du jazz dans le salon. Son studio prospérait. Projets éco-friendly pour des ONG LGBTQ+. Où il infusait notre histoire dans l'architecture, des espaces inclusifs. Fluides. Sans barrière. Chaque bâtiment est une déclaration d'amour, disait-il. Mais la KCH Tine. Tenace. Revint par la porte de la famille élargie. La mère de Camille. Une bourgeoise toulousaine conservatrice. Apprit notre relation lors d'un dîner. Un homme de cet âge avec un garçon? C'est contre nature, explosa-t-elle. Julien. Protecteur. L'a remis à sa place, maman. L'amour n'a pas d'âge. C'est toi qui es contre nature avec tes préjugés. Camille soutint. Et la femme partit. Furieuse. Julien nous appela plus tard. Voix tremblante, désolé. Mais on vous choisit. Toujours. Cette blessure raviva nos propres doutes. Une nuit. Laurent confia, et si je te freine?
Alex? Tu es jeune. Tu mérites la folle jeunesse. Je l'embrassai farouchement, ma jeunesse est avec toi. C'est toi qui m'as libéré. Nous partîmes en escapade à Nice. Marchant sur la promenade des Anglais. Main dans la main sous le soleil méditerranéen. Là, face à la mer. Il me parla de son coming out tardif, à 40. J'ai réalisé que j'aimais les hommes autant que les femmes. Mais la peur m'a tué. Nos larmes salées se mêlèrent à l'écume. Et nous fîmes l'amour sur la plage déserte. Un acte de rébellion joyeuse. De retour. Un projet monumental, Laurent désigna un centre LGBTQ+ à Paris. Financé par la ville. L'inauguration fut un triomphe. Avec discours émouvants. Où il me présenta, mon partenaire. Mon inspiration. Julien. Portant son fils. Applaudit le plus fort. Papa. T'es un héros. Pourtant. La santé frappa encore, une rechute mineure. Forçant un repos forcé. Je pris un congé de la fac. Veillant. Lisant à voix haute des romans de Marguerite Duras. Ses favorites. Ne meurs pas, suppliai-je un soir. Il rit faiblement, pas sans toi. Julien organisa une thérapie familiale. Session où nous déballâmes tout, la trahison perçue. La joie cachée. La vulnérabilité partagée. On est imparfait. Mais ensemble, conclut le thérapeute. Camille accoucha d'une fille. Et au baptême laïque. Nous fûmes parrains. Un honneur qui scella notre unité. L'hiver apporta une surprise, un voyage en Italie. Hommage à la Dolce Vita. À Rome. Sous la fontaine. Laurent s'agenouilla, épouse-moi pour de vrai. Je dis oui. Et nous nous mariâmes civilement. Julien témoin. Dans une petite mairie du Trastevere. La vie coula. Riche de sens, conférence où nous parlions d'amour intergénérationnel. Livre coécrit sur l'architecture queer. La KCH teen s'estompait. Laissant la romance triompher. Humaine et profonde. Le mariage nous ancra. Comme un phare dans la brume parisienne. La cérémonie fut intime, Julien et Camille. Quelques amis fidèles. Un prêtre laïque qui bénit notre union avec des mots de tolérance. Laurent. En costume gris. Ses cheveux grisonnants lissés. Me glissa l'anneau, pour toujours. Contre vent et marée. Mes vœux furent simples, tu es ma maison. Laurent. Où que la vie nous mène. Julien. Ému. Porta un toast, à l'amour qui guérit. Vous m'avez tous les deux sauvés. La lune de miel fut en Bretagne. Falaise battue par l'Atlantique. Où nous marchions nus sur des plages privées. Riant comme des adolescents. Laurent. Sa santé stabilisée. Retrouver une vigueur physique et émotionnelle. Regarde-nous. Alex. Qui aurait cru? Nos nuits étaient des symphonies de tendresse. Explorant corps et âme. Effaçant les ans. De retour. La vie s'accéléra. Mon diplôme en poche. Je rejoignis le studio de Laurent comme assistant. Nos idées fusionnant en projet visionnaire, un musée queer à Marseille. Des logements inclusifs pour seniors LGBTQ+. Julien. Promu à Lyon. Nous visitait souvent. Sa famille grandissant, un pont entre générations. Le petit adore tonton Alex et disait-il. Et mon cœur fondait. Mais la KCH teen surgit d'un passé enfoui. Un jour, une lettre arriva, de l'ex de Laurent. Non plus menaçant.
Mais suppliant. J'ai lu sur vous. Ça m'a brisé, j'aurais dû avoir ce courage. Laurent. Compatissant. Répondit. Et bientôt. L'homme vint à Paris. Un thé partagé devenant confession. Tu m'as inspiré à sortir du placard. Nous l'accueillîmes. Transformant la douleur en alliance. Pour moi. Le défi fut professionnel, un client homophobe contesta notre design. Accusant de propagande gay. Laurent me coacha, défends ton art. Pas tes excuses. Je plaidai devant le conseil. Voix ferme, l'architecture est pour tous. Sans discrimination. Victoire. Et buzz médiatique positif. La santé de Laurent. Stable. Nous permit des aventures, un road trip en Toscane. Vignoble et coucher de soleil. Où nous adoptâmes symboliquement un chien errant. Fellini. Clin d'œil au film originel. Julien rit, vous êtes fou. Mais heureux. Un hiver rigoureux testa nos liens, Camille tomba malade. Postpartum sévère. Nous descendîmes à Lyon. Cuisinant. Berçant le bébé. Soutenant. Vous êtes ma famille élue, murmura Julien. Épuisé. Le printemps fleurit avec un miracle, Laurent. Testé. Appris qu'il était en rémission totale. Grâce à toi, dit-il. Nous emmenant dîner autour d'argent. Vue sur la Seine scintillante. À nous. Éternel. La romance s'approfondit, lettre quotidienne. Même côte à côte, massage après journée longue, rêve partagé d'une ferme provençale pour la retraite. La KCH Teen devint anecdote. L'amour. Un feu constant. Humanisant nos vies. Avec la rémission de Laurent. Un élan nouveau nous porta. Nous lançâmes une fondation. Amour sans frontières. Aidant couples intergénérationnels LGBTQ+ en France rurale. Où l'isolement frappe dur. Julien s'impliqua. Apportant son expertise logistique, c'est mon héritage. Maintenant. Les premiers bénéficiaires. Un couple de retraités bretons. Nous remercièrent avec des crêpes maison. Leurs histoires miroirs des nôtres. Ma propre identité s'affirma. Je sortis un essai dans une revue queer, Amour au-delà des ans, une odyssée parisienne. Les réponses affluèrent. Invitation à des panels où Laurent et moi parlions main dans la main. C'est vulnérable. Mais libérateur, confiai-je à Julien après un événement. Il sourit, vous changez des vies. Comme vous avez changé la mienne. La KCH Teen personnelle surgit, un accident mineur, je glissais sur le verglas. Entorse au pied. Laurent. Paniqué. Me porta jusqu'au lit. Veillant comme un lion. Ne me fais plus peur, murmura-t-il. Ces baisers cicatrisants. Cette dépendance mutuelle nous lia plus. Révélant la fragilité sous la force. L'été nous réunit en Provence. Toute la famille, pique-nique sous les pins. Jeux avec les enfants. Où Fellini courait joyeux. Camille. Rétabli. Confia, vous êtes un modèle. Votre amour inspire le nôtre. Une nuit. Autour du feu. Julien avoua, j'ai eu tort de juger. Vous m'avez appris la compassion. Un défi professionnel, notre musée queer fut vandalisé. Graffiti homophobe. La presse s'empara. Et Laurent. Furieux. Organisa une manif. Pas de retour en arrière, criâmes-nous. Place des Vosges. Soutien massif. Et le musée rouvrit plus fort. Avec une plaque, pour les amours invisibles. Romantiquement.
Nous célébrâmes nos 1 an de mariage à Venise. Gondoles et masques. Recréant la Dolce Vita dans un hôtel somptueux. Tu es mon Marcello, rit Laurent. Nos corps enlacés dans un bain de marbre. De retour. Une joie, Julien nous annonça sa promotion à Paris. On sera plus proche. La famille s'agrandit. Dîner hebdo où rire effaçait les larmes passées. Pourtant. Une ombre, Laurent sentit l'âge peser. Arthrite aux mains d'architecte. Et si je ne peux plus dessiner? Je massai ses doigts, on créera autrement. Ensemble. Sa vulnérabilité raviva notre passion. Nuit où l'amour était réconfort pur. L'automne apporta une publication, notre livre. Briques d'amour. Best-seller modeste. Touchant des cœurs. Signature où fans queer pleuraient, vous donnez espoir. La KCH teen s'adoucit en croissance. L'amour en pilier humaniste. Célébrant la diversité des cœurs. Les années se fondirent en un tapestry riche. Paris notre toile où chaque fil comptait. À 30 ans. Je dirigeais un département du studio. Mes designs influencés par Laurent, fluides. Inclusif. Lui. À 55. Mentorait. Ses mains arthritiques guidées par les miennes. On est une équipe, disait-il. Nos bureaux adjacents un sanctuaire de créativité. Julien. Avec 2 enfants maintenant. Vivait à 2 pas. Dimanches familiaux bruyants de joie. Regardez grand-père et tonton gazouiller la petite. Grimpant sur nos genoux. Camille intégra la fondation. Son énergie féministe boostant nos causes. La KCH teen vint d'ailleurs, une loi controversée menaça les droits trans en France. Et nous nous engageâmes. Manifestation place de la Bastille. Discours passionné. Laurent. Micro en main, l'amour est un droit. Pas un privilège. Arrestation mineure. Mais solidarité massive. Notre couple symbole de résilience. Personnel. Une crise, je doutais de ma fertilité. Rêve d'enfant avorté. Laurent. Sage. Écouta mes peurs, on a déjà une famille. Mais si tu veux. On explore. Nous optâmes pour l'adoption. Process long. Émotionnel. Attente tendue. Puis miracle, un garçon de 5 ans. Lucas. Orphelin roumain. Yeux verts comme les miens. L'arrivée de Lucas transforma tout. Laurent. Grand-père instantané. Construisit un fort dans le salon, Julien. Oncle fier. L'emmena au parc. Il a ta sensibilité, nota Laurent. Observant Lucas dessiner. Nos nuits s'adaptèrent. Amour discret mais intense. Lucas dormant entre nous parfois. Son souffle innocent un baume. Un drame frappa, la mère de Camille mourut. Réconciliée in extremis. Funérailles émouvantes où Julien pleura, elle vous a aimé. À la fin. Nous soutînmes. Laurent cuisinant des plats provençaux. Moi berçant les enfants. Romantiquement. Nous fêtâmes nos 10 ans avec un voyage en Grèce. Île blanche où nous nous baignâmes nus. Riant des vagues. Toujours fou de toi, murmura Laurent. Nos corps marqués par le temps mais unis. Professionnellement. Un scandale, un partenaire corrompu sabota un projet. Procès tendu. Mais victoire. Renforçant notre réputation. On survit toujours, dit Laurent. Lucas grandit. Posant question, pourquoi papa Laurent est plus vieux? Nous expliquâmes avec tendresse, l'amour n'a pas d'âge. École.
Amis. Sa fierté queer naissante nous émerveilla. L'hiver. Une alerte santé pour Laurent, routine. Mais rappel. Vivre chaque jour, jura-t-il. Nous emmenant camper en forêt de Fontainebleau. Lucas émerveillé par les étoiles. La famille s'élargit, Julien troisième enfant. Nos grands-parents joyeux. La KCH Teen devint légende. L'amour. L'ex éternel de compassion. À l'aube de nos vies entrelacées. Le temps devint allié. Non ennemi. Lucas. À 10 ans. Excellait en art. Inspiré par nous, Julien dirigeait une branche de la Fondation à Lyon. Sa famille un pilier. Laurent. 60 ans passés. Ralentit gracieusement. Consultant depuis notre ferme provençale. Acquise pour les étés. C'est notre Dolce Vita, plaisantait-il. Olivier centenaire témoin de nos promenades main dans la main. La KCH Teen finale fut douce amère, une biographie sur nous. Le film qui a changé tout. Best-seller touchant des milliers. Interview où nous rions des débuts, un baiser sous la pluie. Et le monde bascula. Julien préfaça, mon père et mon ami m'ont appris l'amour vrai. Santé stable. Nous voyageâmes, Japon pour les cerisiers. Maroc pour les souks. Chaque lieu un chapitre. Lucas. Ado maintenant. Sortit son propre coming out, comme vous. Nous célébrâmes. Fierté gonflée. Un automne. Laurent murmura, si je pars un jour. Sache que tu as été ma lumière. Je pleurais, pas sans toi. Mais il resta. Nos hivers cosy. Vin au coin du feu. Lucas lisant à voix haute. Julien. Quinquagénaire. Nous visita avec ses enfants adultes, vous êtes la légende familiale. Rire. Toast à l'amour durable. Aujourd'hui. Sous le soleil couchant de Provence. Laurent et moi. Gris ensemble. Regardons la vallée. Ça valait chaque risque, dit-il. Oui. Ce film. Cette invitation. Forgea des vies de sens. Où l'amour. Queer et intergénérationnel. Triomphe par sa pure humanité.